Lang kethe ajok Borjan Vophong Terang arong kacheleng atovar langkanglum. Karbi Anglong angkang block pen keklempon asai kapatangpon pameme do-olang. Bokajan along ASU atum dharna kangni. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Sonaris Ronghangpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang nithom phli aphrang malom arni kesuparpik lapen aputhak ta rihing ameta ahok kave pen kaphang-ok kilitpik ajok kachepajokji aphan thengpi thengphrang abin bithe ongdung arat atum chetibin rinti. Sitame Jakhong niphai 19 arni adap prang apor pen arve kave cheng ajok kaphang-ok pen jok rintilo. Jakhong niphai 19 arni adap prang apor malom pen arve kechang parpik ajok kaphang-ok pen ke asap joklo. Sitame penang an ahavar along kepherangke atum pen lang kethe abirta nangpale. 17 number Bokajan LA constituency angkang Borjan Vophong Terang arong kacheleng atovar arve kethe parpik ajok tovar lang inglum choklo. Laso ajok penang an apor aphan mate lang sanse tik an ke kacheleng arat atum inghong nang rintilo. Kedamtang Vosik achiklo niphai 22 arni Indian Government ahin pen Karbi Anglong District aphan ta MGNREGA a scheme keklem kedam kemesen ajok nong-epi pajirponlo. Sitame ongdung lapuson adim dolang kedamtang penang ningkan pen sai kedengpon adim kapatang pameme lapen scheme le do puvoiphit sita sai keklempon kapangkre lapen keklemponpe lapuson adim dopiklang pu cheroktok arat atum pen birta kelong atengsi KAT News Channel apherangke atum pen a-block tin along kahumridam asai klemponbomlo. Lapen penang an adim along pen sitame birta ta nangpalebomlo. Karbi Anglong angkang block do-an angbong pen Lumbajong Development Block Manja heno kam keklem kangthirnei mate keklem kedam kemenei pusi hoklo. Bonsitame pini arni lapuson adim dolang kam kepatangte pen bikok lapuson ta do. Lake Diphu rongsopi pen kehelo-o adim lapu kalipinlo. Diphu rongsopi pen kilometer 1 ansi akehelo main Ronghang arong along construction of water harvesting tank under NREGA 2010-11 scheme Lumbajong Development Block pen sai kedengpon apot patang pamemesi bikoklo. Water tank main Ronghang lapu ladak kesompon anong-e dolo 2010 and 11, lason ke kanong-e dak Lumbajong block pen ladak kedengpon dolo, sitame dak keklem thekpon longle, akeklem adim ma sitame dak pangram ai, ladak water tank ko asin masi theklonglepin, lasi kosonsi ladak laso anong-e sumtan pen kosonsi ladak adim avedet ma lake isi manghumeme, lake non her alam kali, lake 2010 and 11 laso apharman si ladak MNREGA pen water tank laso constructions along-e pilo, sitame ladak contractor lapen dak keklem kedam atum kechopanglim-et ajok pini arni ladak keklem adim masi thekpon longle. Lasi non itum camera person Stephen Teron ahin pen la konat klem ma klemkle ma laso ajo paklangponpo, alangli non. Dak keklem kali ladak kaprek kaprek. Keklem asin masi dak asap amat ave. Habit masi dak pirthe pen habit. Water tank adim kali si habit si man ronglo. Lasi Lumbajong block atum kopi apotsi lason a-sanction pipo, a-construction pipo, pipo si akam paklemkledet ma, lake isi manghumeme alam. Lasi itum KAT News Channel pen ladak nangkahumri along itum ithekpon long pulote ladak kangram thektik lapen dak kesek keklem asin ave. Lasi camera person Stephen Teron lapen neli Mongol Sing Kro, KAT News, Diphu. Lason thakthaksi Karbi Anglong angkang along ongdung adim along mate a-block tin along ta sai keklempon pameme dopiklang pusi birta ripdunlong. Pini Jakhong niphai 19 arni Karbi Anglong All Assam Student Union atum chepatirpi pen ghonta 2 apharman Bokajan SDO Civil asai hem athengno along dharna kangni pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen birta nangpale. Non malom Assam ahavar lapen Karbi Anglong district along arve kejang kachimit mepin pen ajok penang an adim along lang kethe pen hem lang kanglum ajok monit atum kedo athai kave pen chepachong abaha relief camp along donanglo. Laso ajok monit atum ahem arit che-osi kesung chingthang nanglo. Seta halapu kachari asorkar atum pen ko-an monit atum aphan kerap kepajir nangji ahormu hortar nonpu an pale thekthelang pusi akoipi. Anparta lang kanglum lapen pini penap chot kali, kedamtang aningkan ko-an pen lone mate aningkanvang ta Assam ahavar lang inglumver seta pini arni anta national issue lo pu sorkar dengponpelang. Laso apotsi pini ASU atum dharna ingni nangkoklo. Lapen laso dharna kangni arni aphi sorkar atum kopine ison bak kengkam dengponpe pulote kevangji arni thedung akachesong setame dengpon nangkokpo puta ningjepon. Lapen laso ahut kopine alam dokok pulote lake sorkar atumsi adai che nangji puta ningjeponthu. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Asrapto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri-iknon. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. South Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Jakhong niphai 18 arni Diphu Rongsopi Ward number 4 Taradong Village Committee atum pen HSLC, HS lapen BA ki-un atum aphan karcho amei kapadopon pusi KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Kedamtang 2007 ningkan pen vangbomsi Jakhong niphai 18 arni puthot Diphu Taradong Ward no. 4 arong along Taradong Village Committee atum chepatirpi ponsi HSLC, HS lapen BA ki-un atum aphan gloves lapen Karbi apoho lapen tangka pensi karcho amei padopon. Eastern Karbi Anglong College atum pen Dokmoka ahavar malom lang kethe pen kesung kepho arat atum aphan kerap kepajir ponji aphan sai kereng pusi KAT News Channel apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Jakhong niphai 18 arni adap porphai 10 apor pen Bokajan Sub Division angkang along nongnam kachethang klong Eastern Karbi Anglong College Principal thanbang lapen students atum chelangpetsi Dokmoka along arve kejang pen lang kethe ajok ongdung ahem arit hem langkang lumpi-et ajok chepachong aboha kedobom atum aphan mathasi methang atum pen chirunglo. Lapen ajahak ke pangrumpisi 407 a truck ihum hormu thondamlo. Laso along sang, dali, kejun alang abong lapen medicine heihui pusi EKAC Principal Doctor Anil Chandra Das pen pherangke atum aphan pachini. সামগ্ৰীখিনি আমাৰ ডকমকা বান সাহায্য শিবিৰলৈকে নিয়া হ'ব। কি কি সামগ্ৰী? আমাৰ চাউল আছে, বিস্কুট আছে, দাইল আছে, পানী বটল আছে আৰু মেডিচিন আছে। বিভিন্ন ধৰণৰ যিখিনি খাবলগীয়া বস্তু, আঁঠুৱা আদি যিখিনি প্ৰয়োজনীয় বস্তু এটা সাহায্য শিবিৰৰ কাৰণে, সেইখিনি আমি যিমানখিনি ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতাত ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ NSS ইউনিটৰ আণ্ডাৰত আৰু ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নৰ বেনাৰত গোটেই ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ পৰিয়ালৰ হৈ আমি এই সাহায্য শিবিৰৰ কাৰণে, বান সাহায্যৰ কাৰণে আমি বস্তুবিলাক আমি গোটাইছোঁ আৰু আজি আমি ডকমকালৈ প্ৰেৰণ কৰিবলৈ আমি লৈছোঁ। Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, langbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.